Zan rui thayna bammei ta the, Thuangamliu Ruangmei, ai hei Gayriluang khou rui guang tuang the. Ai rui palou nimei tuang lat bam hei, Kalum Lu phey 119 tuang kathek 14 khou rui 24 nganv. Latpy, Ravguangc hei thay parimei khatni kadanloumeipu e. 14, ai nang ta thuan e, kalam thu nang rui ata charynmei lwn khou damclou the. Mi hei ai nthanna thay e. 15, arou guay damhmei ganv khou tei, duanc kariu chuyna, apui nac bam khou duanc bam khou tei, nang ata thay e. 16, ata puanc pat mak khou rui nang ata how the. Akhang tiiloumei tingmik guay tei, apanty ta thau mak khou rui, nang tuang latrik khou hylou the. 17, he Ravguangc, nang lungning thay khang adih nthuk kan tu cho? Mi guay tei adih gay kan tu cho? Chak ngam thay lak e. 18, ai mi guay tei chak e thei, hei tei siniang suang gay puni e. Ai zip thau pwkhou nganvna ai nang le bam e. 19, he Ravguangc, meic simei ti hei, sorry, 19, he Ravguangc, nang rui meic simei ti hei swluailou e thei gay ni e. Zeimiu zeiheng tikei bammei nunc akhou rui duna ta kan o. 20, kaniw nang ta sa kasina sa e, kaniw nang zanc sa kasi e. 21, he Ringhpouc, nang ta karaengmei nunc ta ai adih karaeng cho? Nang ta sa kasi, nang ta liammei nunc ta ai adih karaeng cho? 22, ai kaniw ta kanganv tangcna karaeng e, kaniw hei akhang zauczihmei e. 23, he Ravguangc, ata zaucminna kathaylou o, khatni alung hei thaylou o, ata nchanna zauclou o, kumna alungning hei thaylou o. 24, akhou simei nai buni zauc patlou o, kumna ata tingsaeng chaeng khou zaylou o. Kalum Lu kalang phey 119 tuang kathek 14 rui 24 nganv thungc ku the.